What? Yung klongonon. Bakit? Ano pala yung... Klongonon paggabi na buang. Hello, Klongonon. Yung klongonon. Fio, Klongonon. Lohana ko. Klohanatom. So, bleewe ni Klongonon mag-shot gay with Teacher Jess ka began ni kaibigan to iyo Tabunag. bunag and burara. Klohanatom to iyo aga mag Lohana tang tumibusan. Klohanatom tumibasan so betom ni Sumahal to. sumahal tom and Katong secret. mika tom sakrit. Okay. Okay, Goodbye. goodbye. No, kinofo ko mag-goodbye. So, vegan ka ma'am lang. Nag-practice go tiduray but kago mag-bash vegan. Sige na. Teacher Jess turo vegan magtiduray, no? So, bleewe naga-shot gay naga-shot game Teacher Jess. Oo. But always close sa katagay Teacher Jess dayaan ng vegan. Haye, kadagwag manubok ka lang. Dayanak, vegan. Ay, pula-pula na to, wala na. So bleew drunk gay like molon ka olon gay. What? Yun yung turo mo sa akin. Molon ka begay Teacher Jess bleewen eh. Ayan si Teacher Jess niyo. Busy ako. Wow. Everyone kago mag-bash. Hey, began ni nag-learn go. Anong how to speak? Kaatide. Kaatide kabro ka taduray ni. Okay? So, feel bagay mo yag. Pabalaan nila na paghubog ang isa ka tao. Amo na ang imong style. Betong molon gay olon bleewe ni. Pataka kayo nito. Mambal mo. BM ka magturo vegan magtaduray. Hey? Tuturuan mo rin ako magmanubo. Ano yung yun? lasing na kami. Hubog ka de. Okay. Ano? Hindi pwedeng sabihin na hubog ka. Dapat, hubog ko. Ikaw hubog. Hubog. Hubog si Ma'am lang. Da. Hubog. Sige. Okay, gatulo laway ko. Sabihin mo ganito, Jess. Ano? Ikaw manubo. Ako taduray. Go. Kago mag-bus vegan ka dumago ni manubo. Jessie, sige go magmanubo ka. Ano manubo ang wag kang uwibash? Yakag-bus akin. Bas akan kag na matuego sumnubo Dapat manubo. Itiduray ko. Kago mag-bus best. Jessie ni yaka agbas nagatuwa no magmanubo. yaka agbas Ma'am lang ako hindi na matuego kwa Damatig. namatiig Agmanubo. agmanubo iya Ikaw, hindi pa, last shot kay si Jessie, inami gada. akan da Maghurot ke, mag-atiyan gay ka. agkwata aghati-hati Tunga, gamsaan. aghati-hati ta iya Ago, tiyan, Jessie, tadi na mo vegan. anong tadi na iwanan mo pledo no de anak buang man siya Ah, wala na